Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Munde di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi kari kon na ini a nyun ambasadoro fu Canada. A ambasadoro disi sa de ambasadoro gi en kondre dya na Sranan, ma a no sa tan dyaso. A nyun ambasadoro disi e tyari a nen fu Sebastien Sigouin. Ala tu kondre abi na wani nanga a winsi fu meki a stinga di de kba kon moro tranga. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon na tafra nanga a ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori, makandra nanga Seafood Association, pe den taki abra a tesi di a fisi bisnis abi noyaso na ini Sranan. Fu meki a bisnis disi no broko gwe, dan noyaso den bigin kba fu du son sani fu tyari lusu kon na ini den kwinsi di a bisnis disi abi. Den surdati fu wi den dei di psa de ben de bun furu na ini a veld fu suku fu sabi ala sani san abi fu du nanga san den kari verbinding, sobun taki nanga radio nanga makandra, te yu e lon, noso waka, noso marcheer fu a wan presi go na a trawan. Freida di psa de, dan a ben span srefsrefi nanga den surdati nanga den radio wan den anu, e roger roger, overbreak nanga ala sortu code, so meki den kan ferstan densrefi èn sani kan waka bun te trutru tori kan talmenti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.